President's initiatives. These are presidential manifesto. Purogyekiti eziigwirwe harimu amaizi ga Rwecunda mushanju kandi ezi zikozirwe omu magomborora mushanju hamwe na purogyekiti y'amaizi ga taapu erikukoresa amaani g'eizooba kandi egi eri omu tauni kanso ya Bukiro. Mbwenu aba banabyabufuzi aba biiza bagira mbwenu mbwenu akora eki mbwenu akora eki mbwenu akora eki yes yakora mbwenu yasitama ya propozinga president ya implementinga mbwenu yareeta ku mwareeba honareba MP yabagamba mbwenu ogu gwe nogw'okureebera sente ku yazitora yaziha aha president zakora ki? Ebi byona nitusiima Purezidenti Museveni ahabw'okuba niwe arikutuheereza esente z'okukora ebi. Arikurabira omu baamemba ba paramenti baitu. So nyowe ninkoragana na baamemba ba paramenti baanyu kureeba ngu twabaasa kukorera hamwe tukatunguura ekyanga kyaitu. Ebyaro nka Mugarusya y'okubanza omuri Bubare, omu Kibaare, omuri Bukiro, Ihondero, omuri Rubindi, Kanama hamwe na Rwembe ab'omuri Kashare, Kyarwabuganda omuri Rubaya na Mishenyi omuri Bwizibwera Town Council nibyo biganyiirwe omu buheereza obu. Nsiri bwe ziva wano tewaliwo nsiri egenda kugamba nti katulume ba Nup bokka. Oba okitegedde? Tewali nsiri egenda kugamba nti kakati bano aba NRM be batubonyabonya katulume abaki aba NRM. Ejja kuluma owa Nup erume n'owa NRM. Unfortunately eyinza okuluma owa Nup n'alwala n'okulwala nga yeetaaga health center 3. Kyokka nga ye gavumenti gyatakola ki gyatayagala. Tuve mu nosensi w'ebyobufuzi tudde mu byenkulaakulana, tukulaakulane. Bwe tuba tugambye nti kukulaakulana, let us develop together. Policies ezi turikuteekaho, amateeka agu turikukora kuteekaho, abantu baitu baaba batamanyire burungi bu gavumenti eriyo neebakorera. Gavumenti kureeta property nk'egi then okashanga omuntu ariyo naacwa ekintu naatamu ebibaare oba n'obwinazi oba niki? Joseph Mucunguzi, orikukurira eby'amaizi aha Bwambara disiturikiti naagira ngu amaizi aga nigaija okuhwera abatuura omu byaro ahu gatairwe kandi abashabire okugakwata kurungi. Mugakozese kandi mugaruke mugareeberere. Ekintu ekyakuba kyafiireho kihango ekirikubarema omu mikono yaanyu kiri aha milioni ikumi n'ezirikweyongyera ahaiguru. Aho gavumenti neebaasa kukora ki? Kubakwatiraho eije ekibakorere. Kwonka ebintu birikwetaaga emitwaro 50, 20, obukiiko tukabukora, twabatureyininga. Ishaza rya Kashaari ritwire niriteganisibwa eibura ry'amaizi n'okuteerwa munonga ekyanda. Kwonka hati hariho amatsiko ngu amaizi aga nigaija okuyambaho abatuura. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West Agacencwire.